Það komið að fyrsta gesturinn í kvöld og ég veit að tæki vel á móti honum. Það borgarstjórinn í Reykjavík, Davíð Oddsson. Blessaðu Davíð og velkomin. Blessaðu, þakka þér fyrir. Nú þú stendur í ströngu, er ekki að koma beint af fréttastofunni? Jú, ég var þar að ræða við mennum Sjásesku sem er... Já. Hefur umræðan ásett mér. Já, þeir voru taldir að líkja þér við hann. Já, það hlýtur nú að gleðja Framsóknarmenn vegna þess að það er gamall Framsóknarmaður sem sagði við mig eftir hann sá myndirna fyrst að Sjásesku og ég, þetta er bara svo gangnaforingi. Davíð, þú varst á gamlastag, þá varstu kosinn maður ársins af hlustendur Rásar 2. Já. Hvers vegna? Hvers vegna? Já. Það veit ég. Er það vegna þess hvað duglegur, hversu duglegur þú ert ákveðin frekur? Ég er ekki bara bættu ykkur fleiri þetta. Nei. Það hljómað ágætlega allt saman. Hvað heldur þér? Svona innlægni? Ég er reynilega hef ekki húsað út í þetta. Þetta er nú gert svona til gamans hjá þeim stöðu að tvö mörgum. Ég held að það sé nú eitt mjög vísindalegt. Rásar tvö. Rásar tvö mönnum og ég held eins og ég segi það sé ekki mjög vísindalegt en alltaf færi ekki eftir því hvort að menn hafi eitthvað verið í fjölmiðru næstu vikurnar á undan. Ég sjálfur hefði viljað frekar sjá mann ásins eins og Jóhann Pétur sem að fór á hjólastól milli Akureyrar og Reykjavíkur, það gæti ég aldrei gert og ég gæti verið kannski einn dag í stólnum minn. Já, við fengum að sjá það á gamlarskvöld. Já, það er mjög. Ég reyndi að vann og ég, út af þessu gamlarskvöld í áramótasköpinu, ég var nú þarna, veitum við, ég var nú kona og ég var hundur. Ég var blindur. Já. Og svo var ég geðveikur. Það reyndi maður. Ég verð nú að viðurkenna það, mér fannst nú sköp sem erum aðeins bregðast bogalistin þegar ég var geðveikur. Því að þá spurðu þeir mig um það, jæja borgarstjóri, hvernig er að vera geðveikur? Og ég var látinn svara, það væri óskaplega skemmtilegt og allt þetta. En þeir hefðu oft að segja, borgarstjóri, hvernig var að vera geðveikur? Og ég hefðu oft að segja, hefðu ég bara þín engan mun? Davíð, nú hefur þú tengst talsvert mikið leiklistar gyðjunni eins og vinur minn Artur Björgu myndi segja. Já. Þú hefur skrifað leikrit og þú hefur unnið í leikhúsi og ég veit ekki hvað og hvað. En þarf stjórnmálamaður að vera leikari? Það er ekki verra. Nei. Hafa leikhæfileik. Já, ekki til að leika fólk heldur vegna þess að það hjálpa mönnum svona við að umgangast fólk í fjölmiðlum eða á sviði eða þess áttar. Þetta er ákveðin þjálfun. Sumir alltaf hafa þetta í sér, aðrir sem hafa ekki í sér eins og ég, þá betra að fara í leiklistarskóla. Ég gerði það í tvö ár sínum tíma. Ég var að minnast á þú er samið ort ljóð og leikrit og skrifa mikinn og sagði mér einhver ólíin að þú hefði skiptað starf jafnvel og helgaði ritlistin, er það rétt? Nei, engin slík ákveðin hefur verið tekin. Reyndar er þannig að eftir því sem best veit þá mun sjónvarpið taka upp nýtt leikrit eftir mig eftir kosningar í vor og það er vissu leikrit sem var skrifað löngu áður. Það var skrifað ramminn að því var svona bernskubrek frá Selfossi, ekki þessi síðari brek, þetta er bernskunni lög. Er það gott leikrit? Já, þú vilt þá hluta sem dómara? Já, það held ég sé ágætt það. Nú slóið þið félagar Hrafn Gunnlaugsson, Þórarinn Eldjárn Rækili í gegn með Matthildar þáttum á sínum tíma. Já. Hver var galdurinn á bak við þessa þáttagerð ykkar? Ég hafði mjög gott samstarf og ég framt leið hversu ólíki við vorum, held ég. Við vorum daldið hver með sínar hugmyndirnar. Pólitískt vorum við kannski ómótaður þeim árum en samt sem áður allir með ólíkar vendingar þar. Nú Hrafn og Þórarinn eru miklir rithöfundar, Þórarinn mikil skáld og mestu rithöfundur þessara þriggja með fullri virðingu fyrir Hrafni. Og ég held reyndar að galdur þessa þáttar... Þú ert lítillátur. Ég er nú að rembast við það. Það er ekki að vekja aðtekla á þessu. En hérna, ég held nú að galdur þessa þáttar hafi ekki síst verið þeir voru nýtmiðaðir. Það var allt saman mjög stutt og niður njörfað. En ef þú svarar mér í hreinskilni, var skemmtilega að fást við þjóðfélagsmálin frá þessari hlið eða eins og þú ert að fást við þetta í dag? Já, það var það nú reyndar að sömu leiti, en ég vona að það hefur borið minni árangur heldur en það sem er að gera í dag. Já.
Nú, Davíð. En það var kosturinn þá að maður gat verið andstyggilegur og fengið borga fyrir það. Já, á fullan laun. Á fullan laun, já. Nú hefur margt skemmtilegt komið fyrir þig bæði í leik og starfi og ég veit það. Nú verður að gera svo vel og segja okkur frá einhverju minnistæðu svona á þessu augnabliki. Er það ekki? Já, minnistæðu. Skemmtilegu. Já, þó ég sé nú ekki eins gleymin eins og sumir aðrir stjórnmálamenn þekktir. ég er meira saman að gleyma hverju það eru hér. Að þá held ég sem best að hafa einhverja minningu sem mjög ung. Og hún reyndar þannig að hún tengist nú þér á sömu leiti. Jú. Það gerist þannig núna síðastliðin sunnudagsmorgun, hann ekki lengra síðan. Klukkan 9 morgun þá var hringt bjöllin heima hjá mér. Og ég ætlaði að sofa út en paufaðist nú fram úr í náttfötum og slopp. Og þar var maður fyrir utan dyrnar og sagðist til að ræða við mig sem borgarstjóra þó það veri sunnudagsmorgun klukkan 9. Og vandamáli væri það að það væri kettir sem var að gera um lífið leitt í hans fjölbýlishúsi, þar sem hann bjó. Mér fannst það allt með ólíkindum, mundi þá eftir því að ég ætti að vera í þessum þætti með þér. Þannig ég sannfærðist á augabragðum það að það væri einhver falin myndavél. Svo ég ákvað nú að snúa vörn í sókn og láta nú ekkit gera mjög að fífli þarna og taka þennan mann. Ég sá nú strax að það var ekki þú, en ég hefði séð í gegnum það. Og ég fór að segja við manninn, já, á ekki bara lánaðir hundinn minn á þetta ketti og svona. Og hann byrjaði áfram eitthvað að hæsast út af þessu og ég sagði þá mér finnst þetta máleikar ekki bara út í hött, það er út í kött. Og svona hélt ég áfram, hvernig maðurinn bara fór og vandaði mér nú ekki í kveðunar. Ég var mjög ánægður og fór inn í eldhús og setti hraðsuðuketilinn yfir og hellti upp á kaffi fyrir tvo. Því ég vissum að þú kæmi til að fá leyfi til að birta þetta. Svo þegar að enginn kom og þá fór ég nú að hafa áhyggjur og þannig ef að þessi ágæti maður er að hlusta á sjónvarpið þá býði hann afsökunar. Ég tók þessu bara svona, hann er velkominn á sunnudaginn kemur svona áttarleika. Ég þakka þér kannlega fyrir komuna. Já, þetta var Davíð Oddsson.